txog koj pem los? Es koj thiaj los tu khaub ncaws ua zoj ntawm nws mus, kuv tsis mus, ua koj tau mus li yom thiab los? Thiab tias koj xav npam txog ces koj los nrhiav teeb meem thiab ces yog koj tau mus thiab na yom, ua li yom thiab los xwb. Lub neej koj twb nyob tim Meskas koj twb tias koj tsis ua li ntawd los ne. Koj los txog koj tsis ua li ntawd los koj ho ua mus na. Koj sim teb rau kuv ho. Es koj ua no kuv cov me nyuam thiab kuv no tu siab thiab nyuaj siab npaum cas. Es koj tsis xav zoo los? Es kuv thov nug koj ib lo na hais tias koj ua li ntawd, kuv twb hais rau koj tias yog lub neej no koj los koj ua li qub na thiab li tham tias yog koj mus lawm ces txhob los na. Yog mus ces tseem los txhob mus ne, ua cas koj ho mus no? Koj twb txiav txim siab li koj hais rau kuv tias koj mus koj tsis los no los? Es koj tseem rov qab los dab tsi? Es peb ua neeg nyob ces peb ua neeg laus ces hais cas yus ua li ntawd lauj. Peb ua neeg nyob no yus txhob ua rau yus tej me nyuam tus poj niam nyuaj siab lauj. Es ib tug txiv ua yam koj txiv ua li no es lub neej kub ntxhov nyuaj siab no los laus no xwb. Kuv thiaj hais rau koj tias kuv tsis ntshaw lub neej yav tag los nyuaj siab ntawd no ne. Kuv yeej paub tias koj tsis hlub kuv no mas, kuv hais no kuv tsis yog hais tias kuv los hais koj los cem koj los hais lub no. Koj tsis hlub kuv thiaj ua li tau li no rau kuv, kuv yeej paub paub kawg, tab sis mas cov pem wb los sib yuav tau wb los yug tau cov me nyuam no na. Es kuv thiaj li ua tsis tau li cas xwb.